Selamat pagi dan salam dalam kasih Kristus kepada saudara-saudara sekalian. Tidak kira di mana saja kamu berada pada pagi ini, marilah kita ingatkan diri kita masing-masing bahwa hanya kepada Tuhan yang benar saja kita bersandar. Hari ini ialah 7 hari bulan April 2020 dan tajuk renungan kita pada pagi ini ialah memohon pertolongan Tuhan. Dan ayat inti kita pada pagi ini terdapat dalam Amsal 3 ayat 5 yang mengatakan, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bersemayam dalam kerajaan surga, terima kasih ya Tuhan kerana pimpinan dan penjagaan Tuhan kepada setiap kami sepanjang malam semalam. Terima kasih sekali lagi Tuhan memberi kami masa untuk merenung firman Tuhan pada pagi ini. Dan sementara kami merenung serta mempelajari firman Tuhan, kiranya Tuhan mencurahkan Roh Kudus Tuhan ke atas kami dan membuka hati dan pikiran kami agar kami memahami serta dapat mengaplikasikan apa yang kami pelajari dalam hidup kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudara, dalam buku Yosua pasal 10 menyebut tentang seorang raja yang bernama Adoni-Sedek. Dia juga disebut sebagai Raja Yerusalem. Dia cukup tahu mengenai kuasa Israel dan juga kuasa Tuhan mereka. Apabila dia mendengar bahwa penduduk Gibeon yang dulunya berada di pihaknya telah mengadakan ikatan persahabatan dengan pihak Israel, dia menjadi takut dan panik. Dia mahu mengalahkan penduduk Gibeon. Jadi Raja Adoni-Sedek mengumpulkan beberapa raja lain. Hoham, Raja Hebron, Piream, Raja Yarmut, Yafia, Raja Lakis, Debir, Raja Eglon, dan berperang dengan penduduk Gibeon. Kemenangan mereka bermaksud penguasaan sepenuhnya ke atas seluruh kawasan selatan tanah Kanaan. Orang-orang Gibeon tahu mereka tidak setanding dengan raja-raja selatan. Jadi mereka merayu dengan Yosua untuk membantu mereka. Lihat perbezaan di sini. Penduduk Gibeon memohon pertolongan dari Yosua, seorang yang mempunyai hubungan baik dengan Tuhan yang benar. Sementara Raja Adoni-Sedek memohon pertolongan dari raja-raja duniawi. Semasa peperangan tersebut, Yosua berdoa, "Matahari, berhentilah di atas Gibeon dan engkau bulan di atas lembah Ayalon." Matahari berhenti di tengah-tengah langit selama kira-kira 1 hari penuh. Yosua dan orang-orangnya menang di dalam peperangan tersebut karena Tuhan telah menyertai mereka. Pada akhir zaman akan terdapat persekutuan antara kuasa-kuasa dunia menentang Raja alam semesta dan juga umatnya. Pasukan askar Yosua juga berarak sepanjang malam, sama seperti umat sisa di akhir zaman akan melalui malam yang paling gelap dalam sejarah manusia. Tetapi Tuhan akan campur tangan untuk menyelamatkan umatnya sama seperti dia lakukan dengan Yosua dan bangsanya suatu ketika yang lalu. Ketika kita berhadapan dengan apapun cabaran atau masalah dalam hidup kita ini, marilah kita memohon pertolongan dari Tuhan yang benar. Mari kita tunduk kepala, kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bersemayam dalam kerajaan surga, terima kasih ya Tuhan, karena sekali lagi Tuhan telah mengajar kami pada pagi ini untuk senantiasa bersandar kepada Tuhan, karena Tuhan adalah Tuhan yang benar. Biarlah Tuhan menyertai kami pada hari ini dan memberkati setiap persatu kami sesuai dengan keperluan kami masing-masing. Pada saat ini saya juga ingin membawa semua orang yang ada di sekeliling kami, mereka yang dekat dengan kami, yaitu keluarga kami, sama ada mereka berada di rumah kami
ataupun mereka sedang berada di perantauan pada saat ini, kami mohon ya Tuhan, saya mohon supaya Tuhan memberkati serta memberi perlindungan kepada mereka. Begitu juga dengan mereka yang berada di barisan hadapan melawan cabaran pada saat ini, yaitu COVID-19. Para dokter, para jururawat, juga dilibatkan para tentara, polis, dan rela. Kami mohon supaya Tuhan memberkati mereka dan melindungi mereka pada saat ini. Begitu juga dengan para pemimpin negara, negeri, dan pemimpin-pemimpin di persekitaran kami, dan juga pemimpin-pemimpin dalam gereja kami. Kami mohon ya Tuhan, supaya Tuhan juga memberi perlindungan dan juga hikmat kepada mereka, supaya mereka selamat serta dapat menjalankan kepimpinan mereka sesuai dengan kehendak Tuhan. Pada saat ini saya juga ingin membawa ke hadapan Tuhan mereka yang sedang terjejas dalam sudut-sudut tertentu dalam kehidupan mereka, mungkin disebabkan oleh penyakit coronavirus. Ada di antara mereka terjejas dari segi emosi, terjejas dari segi kesehatan, terjejas dari segi keimanan ataupun kerohanian. Kami mohon ya Tuhan supaya Tuhan melindungi mereka dan juga memberkati mereka, supaya di mana saja mereka berada pada saat ini, mereka disembuhkan daripada penyakit yang melemahkan dan juga mengurangkan ataupun memberi cabaran dalam kehidupan mereka. Saya juga ingin berdoa untuk diri kami secara pribadi. Apa saja keperluan kami ya Tuhan, kiranya Tuhan melihat keperluan kami dan memberkati kami sesuai dengan keperluan kami, agar kami dapat menjadi saluran berkat kepada orang-orang yang memerlukan, yang ada di sekeliling kami. Kami juga mohon ya Tuhan, supaya melalui berkat Tuhan, kami juga akan menjadi pantulan sinar kebenaran Tuhan kepada orang di sekeliling kami. Terima kasih ya Tuhan, karena sudah mendengar dan menjawab doa kami pada saat ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.